ukagera kwa ne ondo chingu mwana ne gaitire akasambu gabu kuri usiri evidence ekara gete mau yes arangiriti na ujaba kwa no musubati gete ikonya rochire third particular day kana tinda manya uyana ria yita kambori gazi kama karabera unda ra kuri musubati ya ayo no murabeta siji premises chao no murabete no magani olenge na ria yitari tukeli ajitange saa 5 cia mandi no muramo kuna mukora kutari gukumi nabako ganda kuchiabu urigiriri wikano genda tali muntu urachake ku sigia tali mwange sisi oya kanga bano bakabwatana kera babwatana segi oyo nyagosira bakarwana ne n'umusacu nyagosira bakarwana n'umusacu bakarwane agaita ari umusacu isana kono ari umusacu yotindire akamubwana akamusumo oteru mume erumwe yemwe akamusekereza bikoru korusiko ngano ngakaranjwa ngatoya nduchi Birongo ye ngatorole maesani agurugad ngagadi kose gatinda kose ngiyanga mulinga this morning. What do you mean? Holy God, nale happy is not even happy you drunkard. Utinda njira ki umusacho na bwate changa babwata marukuru ekaunta bwate changa echanga nyagusira bwate wetania marwa yago lite ekaunta na bwate changa okay chibakanda ngiri gochora ndo bakambekera ambambekera ta marwa echanga babwate ngana kyonye kwa jeroje echanga na moya enka gachibagete kubika kari 500 ml. Okay bancho murigeria kwarorire buna nyomberia yete na ndindi gotwachire wikase kenyero kya Nyansira ime yechisemo chia Birongo maite Birongo gere kabere tubate Birongo ya Nyamira na Birongo ya Kisii lakini igase toraiga ne county ya Kisii kenyero kya Nyansira nigo twachire gukwana nenka ya Nyagosira uyo sirere tasomorero ama isugu swama nene gaikira se family yo moncho murigeria ando manyete mwanya bantu buna tokurigeria bana nabo torabuge ngana umuriro rengo kawaida lakini tutagete family tueresa aiga ninde na tato mwabo marehemu tuchukwa nabo igo na mamu mwabo irinde rigotaka kumanyanga obo maene ningi kiabete marehemu ngakiarwete nyumba ngakiatogeta sare ngegoro namangana mange ajibara chikutuera soboime elia yo nyare kumanyanga ninki kegendrete mwaka karibu sana. Asante. Oye simi. Rusi simi. Asante sana. Tangani pole. Pia wana. Asoko masiria umwana akikuruko. Mchao aliyetangu Caleb Chwea. Yes. Bosongo tolewa. Oyo sire tono mumro kale. Umwana ne the first born. The first born. Yes. Kero kende ngakiyali nge paka igacha ko na yabete. Oh no, as usual, you know, we cannot give a backward story where we started. Yeah. To realize that it's not with us. That moisonde na bwakete goro mambia. Watu wa beta iga as usual the evening. We ate supper together. Tukaja korolege pindi ngire tuanje tali ki radio. It took us mpaka saa 3:40. Chabutu. Kipindi ngire kegoja se radio kelia nyota kekorunga brothers. Yes. Tuanje tegorora corruption ya nge Philippines. ACTV. So we were together tukunya koseka abu to korora. Mpaka saa 3:45 abu. Ono kuchakira abu agate ibono tukara kuona mwana makaiga. Kiara na liye mother ya arwete na kuru, she was sick. Igaje konyo ubweni ubere released agaje that same day. So tukara kuona nende mnangina turaveli and all that. So kara ya ikabu ode ibono sieka na chiri kurara. Sasa ya egere kuru nyombero uralia. Akagenda nene kurara. Akara kiako na kurara was now around saa 4 now. Akaenda karara. Yesterday morning, nalio montago ja some border rider wo chabakabu. O ntabinga karanchungo. Ngasuka ke bakanza abuya solo ja katira ko. Ngomoboli ngaingo because I was in Sandals. Ngano ngakaranchwa ngatoya nduchi Birongo ye. Ngatorole maesani agurugad. Ngagadi kose gatinda kose ngakiyanga mulinga this morning. What do you mean?
Holy God nali abijo is not even abijo drunkard. Utinda njira ki. Homa wandenga no. Kamunze wacha kuwa mkali. Iwatana litiko you asante. No, he doesn't even drink like that. Mucharo tuke birawo awese kuligi contract ya Kenya Power. Ngobeka lemerero onora ko beka nyansire igorale. So I go and for this kind of normal association. Dogo and us to anyora abantu to agambe kenakeria. Lakini dali because of amarua. Yes. Yeah. Wanongo muboli omroyo ndengo cha kuligereria linga is God not in his house. Kara ngoligereria jana ndoje kebule gesiere. Na rights injira ali abe just ko korora. Nganyora aje on. It was around saa moja hiyo. Saa 12:40 kuchi saa moja. Ngoma yao cha kustuka nao. Kagenda niara nganyora gebungireria. Lakini imeraisi jira on na siko gebungire. So, you know, usually waja kwara wana waja kabe custodian of your visitor. Yes. Ngada ngoli bono ngakie. Okonde nganchwe nga togendelio kama te bono mbeke bikoroto. I ran back here and dress quickly. Karana acha goji abu. Okonde so piki ngatukwana ekalaru talent ngatora te mo anything. Still I continue to fear, you know, those are bad statements. Yes. Because okay baralia you know mwana omukale sana asende, you know. Ano madegero mundara mugatari ko mayosaya ngole. Sure. Tokatira tokekanza ali kama wande ngoma itekati okule. Okule. Aiga ngawaru etabu nyumba mwaye. Otuko akagenda se kirabu kya Dani Bosoro Birongo. Ngomonta akabasikirira agachakyo mulero kurusiko akabatongi bakaye. Abana gati okule. You know, I had to hold the motorbike and all like saja. Pako, nachiweka ya bando baichire. I started thinking of my relatives. Naro abusing on the radio, ngali mulitaya ku technology ali. Ngomya waje mungaye nganyora my aunt, abuse talengo. Nguruo wana lengo ja ugani my aunt ngate go foro. But you know, the mother and the others bakarana ahead of me bakaenda so molero. Ona kala ngonya go start walking. Okwe kutoka nyora stiri mu roga ndete walk. Oh, igabu tawa amakara ogete dayale molero to limete pinolio. Yani oyoko ba ngakitu kunyoro ko yoka kujiro no ro talengo. Yana amakara ali akawaida. Amakara naro utatache. Monge. So akaba kure naiga abangina guma de banda chide na gumba mayete. Baro ja kwera sango mumuroyo no mumuromo yasana ngo kubeke merero. Ngo ibo mwali mondo bonsi ndo gokongo wanyaziraga. Urujina ninje. Bakwera sakabira mayandi bwana chinguru chikamwera kabera mayega sana yaba. Bagaja very fast bakaikaza ende bakaita kujituka chabale. Ako teno mwali moli ngo yole basa mi junior bakakuwa na all schools I thought here. Bwana ene ngoni nyigwete nga ninja though. You know, I had to sit down. Bakagenda na nenge nga side ngatendena. Ngaja wakajisimi ngakera my uncles wherever they are. Bakabana banengo aba my brothers. Bago you know my brother, you know suma mwalimu. Ngamwagera ngo badavinga what has happened. Lakini kwa yinda ramobere. Nga push through baka ngaikase building hiyo. Ndasoa kaime nkanyoro nyombo bubule eraini ikagucha kwa zima semwacho. The first kali so mwana yona yirete nganyora gachagete kuruhalia. Ngachiko ikujanga ya concentration of the fire was too high amakaro da gujo. Ngamaya korora the body oyo yete iga hangeti asala ndukari muno morangu. Okorora the skull no ko ba ujire uchiru ko yede gora makaro ekabire. So nkarigereria. The first cushion yangijerete nelinga omondo yede ngakya goro hangi. In my mind, you know. Lakini ngacha ko chabu. We struggled there firefighters imagine yakabere bakasoba bakalimi. Bakabona basigale bakumurusyo. A father to the owner of the club na chitaga chagabu
ngamubuli ngaki osoro what happened because he's my neighbor here. Ogonde bingaya ngomuntu agitaka bungira mwana wo kurusiko nabandi bebaga kiro kingi cyabaho akaba set on fire ya petrol. Hai ngamubuli what about the owner ye club ngaki yalenge manere sara ile mwene rabikire tuje bikorwa kurusiko. Asi olwa kibage thauti ng'abantu neighbors baigurire toyo onelya zaka igurira ngobuli aba balenga ngaibale ng'aba karenya kitali na bans keumbu lakini somebody na ruling nsaba wadanga no musikali ale omondo yobwa chingoma sano akira akwa pake ko bakire kebimbete otene inoro tata ole konya kwedansa abwa kadanga no musikali so onsa umatero morabwo ole light abantu chief ogana mumanyete rieta Clinton yes ogubuli unga kiale ko mwaka amahada ngana awa abantu bakaza kumubuli amaswali amanga amahada nga nganya gitari nkuru nga nkimonya kumubuli amaswali atoro kichinta tera na bwana na kapani somewhere narojo eventually he didn't tell us kiale ko moita but the man was appearing like he was from a really struggle of a fight tato tebe dingi kiale ko mokora iko. Alafu another issue yarenge most remarkable ngajikulinga rumurero yasaka nyomba ko yete bagoga ata guchikoro ubonye umubone mugado bondo butikali to buba ubongo busiling baka one of them go jana odo receive rangeta ko bole that body so ngama ya ko bole nsabo ngaki while and was the concentration of the fire at the other side where this boy was ngikiara ko aro mo rio concentrate dio mono igole ndonyo urenge uniform fire rutire no mondo somebody andenga bono ngando kumanya abane bachaka ne estima ngabakani no this is not a estima nkalani alone ngumuliro yisaka nyomba aku is like no cha kiri tukiara aro yite baka makara ichiro and everybody ni bine mbiye dia search so lende is a story kabaiko. We took the boy uyede beyond the panning. We got a few parts and a skeleton. So I'm very sorry. That is what I saw. The rest those experts of uchunguzi. Your son had some colleagues in that bar. The friends. The friends, because they were telling me they ran out. Why was he not running out? This man no mondolenga by saa ine usiku. Assuming an helicopter kamore takijicho kabaka. Saa ine jilojina moroje inche. So tano sita njidingu manyikia mwita how soon do you get that drunk bakode ungagendo ora to kunyara kuwoka amarundu ayu njena mbwate miaka ono 63 my church elder but previously I had taken beer nima the what is beer and how long it will take komekio muntaba atanyale kutamago sa atanyale ku respond we gave beer ya really taken for long hours. One nigi gasinyo bongo bwana it doesn't work. Yeah. As a knowledge yao. Yes. Mubwate bo bisa nonde. No, we stay in Nakuru. Atomenya Nakuru and you look around this bush kunya korabi we came here. Kana retired in 2019. Mo bonendere molo kuresoi and Nakuru. Otherwise I got tentatively because he's home. You that time once you were newly here. Yani kwenye mora. Is even the most new. 3 months old here. Naende iga area has been in Nakuru. Ne rome the one Nakuru is my other buildings here. Na molo inje karona rida ngobera na tira naja. We are really very new. Naende rebune mwana if we could have had enemies you see reports will have come to me. Igongere igali popular instead. Iga abantu bamwanje they were going to kumuita here and there.
Igo so far, ibuna muri ganere ga the few days mwa bernere. Tana kore is concerned with no. Umumuru yesa engeze club. They are very great friends. Nere. The owner of the club. So it is really funny. Unare go ikona ndanya olengo nero ukoyia na nero gutanga gutinda and everything like that. Is a question to be answered. Apart from umumuru yoko Oyomwaru Chubate Chingo. Yes, almost exactly. Is there any other person what a chinkom? No, yo more yete part somewhere, yeah. And now I'm doing what I'm doing. I'm doing what marks of panning. Lakini yes, chingo ma I can't say tindoji. Na actually I'm moving to Walinga again. I'm going to na just be to Kabiruinda. Yeah. Now, do you suspect anything? What I saw. Is what I can say. In general, ega siyama wakamwanya abantu tali gusomolero bwa accident. Kana roje itomondo le kiri yakabahangidi yali akasambwa. Okay. Exactly ikura even struggled to run or to fall down. Omaide to kuyiga like a rock. Sure. It's impossible. No matter fire or asambwa charaga to charoga. I understand. So injali intact. Atali even at the ground, no mondo angeti waliagala atali moyo. That's what I'm suspecting. Yeah. Thank you. Mwacho murigereri tete tukwane na mumu abo. Yeah. Nera rato oroboti hubwingi igoro ya mumurori. Oyo nere ngina nyagusira. Na ndibuna mumu abo na babwate amariga manene. Takiri ndetu atemire gukwana nere. Irinde ria nyore chinguru atomugano monyerere igoro ya mumuroye bitangani tageta tabia marita buna kuruku na ende atuere mugano monyerere. Karibu sana mami. Chinguru kumiri kamara. Yes. Mama wawagati. Tuere sanga so bwenye na kiyali. Na kutumenyete. Tukeli na kuruna ruete. Anda koralende no gukukuma no kwanda guteka arakamite ikirenga kinguru. Ano ngijete mano ya karusa ari gukore gasi. Agacha ne chinyine. Une kawaida ya yere kuikaje ali kino ne chinyine acha guturugura mwana wa iburi. Akaracha akanyora kindende mwana naacha le nante ne gasi ali na ali spinach sky spinach na rosemegete. Na karangi tukaragira akera tu akulre kuragira tukarigeria gipindi paka no pani kwara kiria kurata se kwara saina na nusu tukarigira tukakora kera tukakora ambuli mama bana mna wacha iga kuisibia na bana litakumbatira baka macho ngire baba amateya ga tindi kuisibia bana kama tabia ni kwa tatenye sivya ngata ngoje tu mapema tukana kusaka ulinda kaka kama tabia magurunde sivya bateri ya maji ni sivya ma abika kamba bateri ya maji ambikira hapo kaenda kurara one karara kiro muntu rinda karara lakini saa ekeretu ani yabugire ari nyingo to murango kuduru ekeretu ani yabugire kwenye chingo ko chiara abugiro mwako ya katakasoke nkamutebia chingo ko chuka iko soke chingo ne chia bantu bago che batumia baito mundu ndindo mwana na kwenye kota kwenye ukuri tayari ese sauli anda yotinga mambe mama ngo chokoboka mambe ngenda senale ngo chokokole gasi tinto arti suguri yo chikomutura ni nare tengo mutura na nare kurara ro ka tari go gasi mekire ngapate hadi abate miaka 39 yeah. Na bwate enka sibado kwenye tara enka ya na ya lingo na sibatu muswati umuikuyu. Okay. Akacha kagende tamwe ya moya eliri bana ba aganda na bana babiri chigals to kontenere magoro agete sinye kararo cyo WhatsApp tukamutebina baye ikiriyo muruchi no kugenda kwa una kugwagara tata basya karuna akuru ngobana nkanya mutu kugisina nerwe komenyete nka gatana kamenya bieka inje ngora amenya nje bieka yani asakurara nerwe ko nerwe ko raire isaiga yaye nerwe ko kurara. Okay. Isaiga yaye nerwe ko kurara.
bono nabo nyugwete ng'a arenge gose saa 3 arenge saa 5 lakini bono insinyunga amatana ataigwete buya eko umurango ni nyugwete muno kuigure chabi nande njia inendi kesi nali kwanda kurigire ringanga kiasoka umuntu mumuroso kiri kurumwa chise chi around saa 3 saine chabutuko aya bone kere twani yabugire jira around saa 9 nari ugwete ngano umuntu nari nyugwete nge nyumba yaya njaigurwa okay bone kere ngocho kuigunga no aringe Birongo saa 3 ruji tiraika nonye saa 4 na nusu aruchi kipindi igota yaruruji ngakurwari gere mapema atwarenge nare igobona aba Birongo bako batainga igare ngo saa 3 lakini saa 3 ichi no muri nyomba no to nyomba paka saa 4 na nusu to kuri kipindi akaenda kurara igota tebenga bias to benga ga kichiaba mapema mono by saa 5 na nusu no are compound because oroje mwarure saa 4 na nusu uchire igota benga rende by no saa 5 no are within a compound bono bukimambia isamanya kurangira bunga gadi ganywete sana ngakara irense ngamotebi kine gento baso ntebi ayi yani iriya iguru murango bono mambia osoka nari atindire bakara irense mutuye kuchabungu atinduke ngomona ndika gadi no kunywa marwara arense urende akora kunyuba ibisara kine karanywe taigo je story ngatiga rende naringo je kuigunga yayo mama toyo mugojo ntebi kibona na igu mutebi tingo mena na gadi ukara wanywete uraire Birongo paya ya dani onde byaya njina igule hadi gasambi kuri hadi gasambi ayanya roto aje gusambi aya estima ya musambi nande ngamanya gwe comfortinga riori arange tu aje korosisti estima kabayo ono lende gento kibukumingelinga ekerenko yunga enyombi aringi igeyete mono gweta nyomba chinde ningencho gadi yeturuchi kurwa makayo koranga umuriro yuchakirita amagoko kere estima yale kaba umuntu gari kugunsali yaba ne estima rene kabari gushika kurusiko nande bono kurusika estima yarata chiti korosi bale atachiti korosi estima eba goteba na chita kanyo nakabaka ndicho sana paybigs sensa atano bono nsinywa oyo oyugurete n'umuntu umwatigete nyumba akamanya uyi akayura agasoka agansikere kora bakibungu bakabona iga mwana ina ronge n'ibungu nimo tebe tinge karogo soka butuku yani se nyumba yawe no soko ko gende cyo uko bunge kebu ikosi noje none mesinera to kumanye kera akore kera so nyumba cyo cyo nore ngende tanga nyumba hano nyubaji nyumba yo go yasikire kurusiko iye kongoro kinga egento nonya rende timanyeti nya sawo manyete egento ngirigi akorekanete ikagere nyumba iyi ero ikabungujisiku akogere nyumba ere next ngo igwa abantu mbarusetigo ende next abantu mbarusetigo ngakije yeta igore twera soke ikina kikiri mwagwari ngakibona erata igurire twasoke nundi no manye nuyu kamanyete ngagadi naro ekogera nere nywetu agete simi ucha soba gateba gadi oyiro kuri kamanyete nganaro ngakiera ata tebe tenga igurire gadi narengo aba mama ngumanya muri amangana bwangu gadi onako goteba kende nonye na sisi minga mama twetaine nonde haya atari muntu wagutana na muntu nandi na mweta nabona iga nandi mambete bwatigende ikyo nandi gadi tako ansa kugwaka andesyo muchake numuramo kuna mukora kutari gukumi nabako ganda kuchiabu urigireri wikano genda tali muntu urachake ku sigiera tali mwange sisi ukagera kwa ubona nkurukyo ukagera kwa ne gondo chingu mwana one gaitire akasambu gabu kuri usiri evidence egeko gero gusikirwo kasikire ere bieka na ndakwete ere bieka na beko iriyanda nabwate basani ega bamanyikane turari babiri batatu tukwana nabaro musani ugade byo biyenje tingumenya n'undi hari n'umuntu ugamba na kiri umuntu nandi n'umuntu utari kuna ko yani utana kubuta mu usasigete atatige segasi yayo yo kubitestima byakora byakora bistima bya Kenya Power
kero kene no bwate mangana ande nga maybe mpaka korete nonde biashara ande tari gukora na muntu badi gago korera bieka wiring individually tari kwira no muntu akwira no boko anda kumwaka nabu basi tari kugenda gusena group nga tando kora wiring yako ganda bieka na banene no muntu boko mancho morigeria I guess twasoira compound iga no mwabo guard chweya oyesu retibo kumabwae chisemo chiri chia Birongo ekerango tema kurigereria a distance to arure kuru Birongo pakaiga is about 2 kilometers na 2 kilometers na saa tambe sana umuntu gutara no kuguru butuko kurwa oikor ona maswali to kweburia iga na mange sana litangani ingoru setigadi nyomba akamuira paka Birongo kiagera saja butuko to kunyara gutara na maguru gadi no amenyete gaiga baibuli bae konye bamenyete nakuru na nyomba sogete kuru nereye mwaye bantu bagerete korosio mucho mwancho murigereria but aiga nyomba ya gadi nereye aiga no bagoteba aruete nyomba abarigereretie egepindi paka saa 3:30 cyo gikoba saa 4 agacha karara ige nyomba eri ararete nereya aiga mwatatu mwaba mata aiga no arigereretie egepindi paka saa 3 cya butuko akamanya koirana agacha karara mwaye korengana nabantu twakware nabarabwa abanyakenyura abande mbara abasani bakona korosio muchi bagoteba ngadi no muntu bwanjite okore bintu biyaye usikorwe mata natugete chingoko chiaye chia kwenyorera ndiko nyombe noriye na no muntu bwanchite sana wekorera mirimo yaye lakini rende amaswali amange arasogo kukwaye agitugene tenge serikali nekigokora uchunguzi esaine erinderiye etoletere amachiwo egasi tumoncho morigeria taliyo gukora report guka lakini korende gwetani ukora report egasi etuno korigyo bomaene asikoro mugano togokora erinde rigotema kumanyanga ningi kigenderete that is why intwekara togokora megano onde bwansi okwanira so mugano yo weikato mori ya sagutuka neba mugondare neba nichirare neba novisi neba saikaransete tomorigi atoe inside ya story aiga wisikorereria gani gotora sigete anga buna mugondo nigo twatemire kumorigia omonyene eba ejo yayete Birongo asegad ayere time tutagitara atweresa sobwagare inga kyakorokwa na ende nga kyamanyete god na ende ningi kyabete ditukeririe igoro maambi karibu sana ngorwa je lite ana ngorwa kanyosoro yes injo mayone egesaba eri gotoka Birongo chiroga datokwaniri kidogo yes kando nga kimumanyene na god garo musani garo mwiri gare cousin nga kimumanyene na god oyo nyagose gadi aseke gusi cousin yane ande gare neighbor yane ande tokorwa efireji aya motete nyasira na kabios lakini we are neighboring gotorama ngono muntu mumanyene kabisa muntu mumanyene myake menge ko njira manene nda sare kera ko iburu na gukina ni muroche paka bona igano musani one kabisa karokende etuteke tutwerera sobwagare ngaki enyore kanete nga god oyerire mwawo nyomba bono omate bakire yabona abumwawo ngaki yanya hari kanete iki kiyabeta paka god yagacha gutuka kayirete mwa erabueka batari nonde yes ono god itukerio ria tariki 16 January igajite mwane 16 moisonde igajite mwane chinsa 3:30 ganda tebe bagacha no mundu wipigipigi agacha njerare koni itukerie counter yana ya chira so one kara jite agacha bake counter njerare ke counter to kwara nere nkangurika iwa jita ganda ya ero nondeka na simeka matunda ya passion fruits ono rongo na kugadi alikuone abaisi na wara iyo ono no ngona kulinda aro leo tigangiche ngokwani gere kunere kawaida karago changu charo kwani ono tukakwana iwa ganta ono nga gentukiane kelinko nyu kama gentukian sabete nkamo agaikaranse se kerogo kaganda ko nyu gentukiai karana ko nyu gentukiai ngora iga
chiavere saa 4 na dakika 20 saa 4 na dakika 30 chikaikang'era saa 4 na dakika 40 nabwate batecha bange epaime nabwatang'anga abanto batatu kara chinse chigo chiabeire iga chinse nane konyora narosire nkarora tigansieka epa nkabeka echabi ase omorango omotu bono ntebi ng'a inche bono tindi koenda nkorara iga kamate sida nero rende you are my brother nabo tokogana brother kamate bono genda nkamorokia room kanda nkamorokia room nere yane ya maega ase nkobagacha documents chiane kamate bono gana okorara tukwane mambi agacha motu akabugori agasoka ndoche konyora korire ebinto biria yare koribika iga korasiba are ekenywa chieke kiasi lakini anywete chupa ya matatinde type kia marua ikonyo Chrome akanywa energy akang'ang'ana through pay bill se namba yane eria Equitel onekeranga kana rende akaenda kurara ngatigara mutua amarua nywete nkerengoki chupa ya mayoka naenda abu tariera bieko nywete abantu bana bafanya kazi abana baisike mbajeta asali bakasanga kanywa chiako kidogo hivi bakakora nitamente marwanda hospi okay kurate eria kunywa maru nabwata basani ekara igete mau yes narangiriti nawe jaba kwa no musubati gete bikonyoro chire third particular day kana tinda manya uyana ria yita kambori gazi kama karabera bunda ra kuri musubati ya ayo no murabeta siji promises chao no murabete no magani orenge na ria yitari tukeli ajitange saa 5 cia mandi so kama dai bono karabera undu tukwane naye ndore no mate gazi tingo interview pa dai lakini bono karabera bunda na kuligere kuligere lakini bono garagadi agite musubati oyimba itoro kwa na nindo jaba kwa na era iyo bakasange kinywa chikeli igonto tebe nga korenga no korra kwao era no muntu konye maybe bamanyanire alia ekero kumurigereria under what capacity bari gukora no musubati karagadi ejitega ngoria marua iyo agaikaranza gabwese mesati abo mwese ko iyo aikanse asigete orwa lakini nindo jega ko mga kana ikaranso nkaro bana bokwana bono nkaro ne formality maybe mato musale kala jite pa na bo kwa ne no abakora maybe bokwana kwana bali maybe bamanyane go senga ki maybe nya bamanyane tin kumanyaro because no muntu amagani uri okay waro rende kala twakora era ka ande room kamanyo chite room orale safely bataja mbale balenga babire nkabasoka isiko batale kurara ibi ngatigara n'abantu bano yure gadi n'abantu abanga gasi no mutija naro rengo ya mukanya baberiro some 2 weeks and over ere karago cha butambe ko berare buone mutuka mange umusani wa rendo kuona ko bera abunera nero tu kanste nero kuona kare gadi ane kurara anjinga so counter ane nga korobo sabu ane nga kora ngasoka isiko nkaranga limusiko ya muka maibungu ni biburi kama taiwono sieke ba kwa na mambi bono ngatige baya ne very peaceful kama kire ntombi yako lakini muntu watirete no beka gati no mogeni ujiyo bono motejo ne ngati nero jitnero muntu mogeni nero muntu mogeni okay no mwese ko yo jitamo mogeni mwese ko ndenaro rengo jiteko ko epa ngao aganta alimu asingo kolega asibasiekire akino nganjire ndarema kama ya basika ba kolega asiko simumanya indi tawaso amurare na baro pese bakara dunia nkara the bar is peaceful let me go and sleep igonga so akuruma bwange saa 5 erumu ya sigadi ya rero mutigete na rabwe kamara iri nonde gadi bono jinda oje ba kwara no lakini bono tingo manga bajite bakara na yaro singa lakini njenga mana ya biko korate okay na biko na iro so nkabatiga jinga koraki kaenda mwana ko koraki kora timeya tiese bai mbwate mwana mara de person nkaenda bwana kora rende yare mbuke mama na tuwanda na gadi ngatukua nema mama kwa nema igorende bono nchege ndogeje ko ndura sema yale tari ata ndikudo se baya is some around the 30 to 35 to 40 meters from the bar bono ange saa 9 sana na almost saa 9 ndaiwe bikuru ona kana iwe bikuru ngobole my wife what is happening nchege iwe to akaibuna ne bikuru bigugu bantu bagukura batari gukwana ngike korateki ngikere so ngaboka ngabeke janga bwangu ngaboka
kaigoro morango no ore ko Kisii kare ko yigora ga ko rigeria part ya to side opposite ngachiko morango kanyaro kongete morango no kongete sana kuigora even my wife told me to ko gino ne nyundo kwa lakini ngatema sana nkajua kajitego akaraki ukaigoka ku Kisii kero igoka nkanyara bono isiko ga frames nkara mwana yiko yeba. Is this the first time umurango yogo kongera? That was the first time. Okay. Njitona kongera ngo igora na soka liko ni matena ngo igo. Because somebody must have tampered with it. Maybe. Na bono ngorengere because njimurango itona kongera nkanyara bono ngongere piko igora. Kara maybe muduraro ite maybe ala tampa or maybe. So ngateke jizi ngagenda bunango soka isiko nkara frames chiomorero kubese baya ne to the back side. Tarikoro mutua. Morero re igoro monge kabisa. Nkarre baya ne akordeki. Ya yi. Ona bunango minyoko nkanyara paro no morango isiko to igoi. Kakongonda omonto renge ime kwani boro mfanya kazi ona kaigora. Ona kerengo soe baime nkanyara abantu abane bega sino bari to the front side. Bago kura tuwaye. Parenge patatu. Njabono nkamenya kasoe merioka. Tena soe ntete ko access ku maiga. Ono ringo so ase the rooms party kia maiga. Nkanyoro mororo yo ro monge. Ibera likanga kangasinyo so ku chimi. Lakini room nere in front here irange na to the exit kia ko so ku maiga. Ono rinte ne singo kanyora nkarro morango ko wako. Nkarro morango ko wako kabisa iko. Nonta yuko kwa lakini morango ko no nkarro ko nyagera style ye. Kama ya moto naro kordeki naro lema akanyombo kana nabo gutana ko nyombo ngatema ko jiko ko igora kanyombo muriro yoro monge ngakoraki ngagaga kanyombo kali ngaga ne chavieri sababu ngaro muntu yasiekere ko rumu ngaga gachavi kali kayoka. So one of my servants akoraki akasoka ko rumu agacha ko kura ono ngasinyi kwa access ku chimaya kwa kusiru ne chonse pi umuriro renge mwana yo tanyare go soe kuchi ono ngabori aba where is my cousin yori ngaba tigete yo mungu ono likayale oyo bono uri nyagitari agante nga uriyo okora gaso okoraki ogenda oyo nyagitari ni nyagitari no musobati yo magani ogitari oyo bakwanete nere okay agante nga uriyo okoreki osokero okoreki igodi this day yoko erno omonyorete na rukuburi ni kasi ni ria natiga ngaye no omonyorete ndio ase main baba ono front ya kerengo bori na ronde kerengo bori nga yere to jibonse no omonyorete atiga except yo ni gorde ona kerengo ko babori agante nga yo uri okoreki osoke igo you don't know under what capacity aigeta kairana because to motigetio kero chito musubati bomera mtena musubati no motigeti na no motigete nyomba no motigete musubati yose no magani yochite no motigete no kamate igo no mukorara ga mwezi bona ronde dinga kerengo bori agante ya kadi okore oyigo ko bori okore osoki okore ochi so kerengo ri abantu abane kanyaba sino bari except yoyo na tebigo okore ochi so tokajaga go okore gasio ko kurusie binte bono chire dio ki TV bigo nini whatever. Okay, gorenda basigari bagacha tugakonya na kurusia binte byo nande baadaye abantu bo muriro bagacha tugatema kurimia muriro ukalima from that side wona gocha mutu ati yetio mai ke tu akora mangana yons to jinye kamanda abantu bane save vale bonse tugakora nga rebinto bibya twasoga disco bibya mana nga bibya kamwana nyomba ekyo mara jabe jinsa gete late ono mwese umusubati yo magani nkanyano ara ile urari discuss egeti kona koledare ngo koredeki oyi taona kingo karo musubati yo atakera ni gitara nkarangariyo mufanyakazi ano yomo kama taivo na yonto kara yenda no ke umbu ko mata no wakire isa kuna moja yenda no nya gitari ke umbu akoreki harwari nkamwebe sanga singi nyasta nkabaka ni transport and there was also one guy yo na gotebi era nganyora bimbete igo munu na nini nkabatebo no numo ko genda ira abantu ababiri nya gitari akoreki harwari
kaenda para nkabarinye gari bakora bakaenda. So I was so much tired karatiga ngenda nyumba nyi ndaratego musikali akande ucho boke man uchorike report to jibono sa kuna moja kenga anga jiba swa bole tinje dipara ro torojia bole ziti so ngaboka saa moja na naboka saa moja nkaenda police station I made that report ngakura ngarua kana irana ngata bona tiangenda kana direct teba kuma ba kaba tiandi ringi ga korete na kiari ngi ora bona yo tuji bona bwaki ngaja ko inspect da room singali room bona ngo ke room eri na ete guard matenga ma kanyore genteleta ya kone ma kanchinga stock kada no umutu na roje lakini genteleta ke yete ya kenga very black na makala Devine dringa ma amba kabengo kabe guard because na korete na ete room yara katema ko Kisii uchika nkanyora simte yombwa ngakera my father kanyora nara weke alanda ino ndaire kama tero no kentongere kia berega gadi loyonde kongo mochokoro kongo korete ko yi enda busobo watevi korete That's about chisere ngai. Ibano saa moja na dakika kama 20-30 Chamambi wa krebu aki. So na roji taka bate ande na roji kento kalinga katevi abantu muntu na korete akutema. So many people came and the police and then report about the same. And baga risini OCS baga acha ni administration patani kwa wanzo baga koreke. Acha abuleni. So you can confirm nga guard na nyweta marua gatinda ukamutiga abwa karara that night. No motigete na nywete echuba ya ma nyweta oro. Lakini agare na ojo sana tinda search. Lakini there before ono after that nywete ko nga guard na wate paka pie changa. Aba se tomo buko. Okay. Kara jete room abo even this is kana farm nga ba nywete change iyo na basubati ababanda ngababire oyabwate ayite room no yonde naro abata ngamba nywete change iyo abwatange 500 ml ngachucho bagete you go on top of chrome na chita comment aga top up which echanga the traditional traditional lika lakini ya bisita begeto ntama itu sana ibwa ikobona ikero musubati abatenga gadi gachi eta tujit ko bana aja bono because she can confirm na ningwa moro genera mukanda jikasi bon that is the following day now when the incident has happened current incident happened bona lingo jako manyama ngana ibona pada okay wow tatu mwabo gadi sangapi muomerent nje tojina na bagete reporting ngakira my father tatu mwabo gadi timba sini ya ngakira my father because we are neighbors kama te weekend ga abo batevi abere ga dai so nini kweta ndo mwabagadi na jitira kini kiti muroji ata so some people from home lakini ya timu roji lakini nini kweta na koroteki na jite akarora that incident akabona gatinda mumera bona okay no tatu mwabekera to interview iga batebanga iga achite in that morning akanyora gadi ara makara imawo komuriro but bona tuwasi ni korea lazima motebeti guard no ali room ya sachete straight to it so that nakinako boarding kara achete scene na akonyore toro so that yakakuboardinga ngai guard ali no the dad I never met him but I told my father na rojita kama is banned and is dead okay so they came akachakuligera yaro renga ngike okay bona ibona achite ga renda bantu na bange balenga by that time bakamatire no kuchima abonye jita galigero lya karasa kwareteke ayete okay omwako yekera twande ku interview nainde nate banga na rocho mu murage to yete nero busyo kubwanga ga bo bari kurwane sege nkongu na nda ko tebanga mu muri namu manyete bakirieta lakini gare police officer no manyete bakirieta omwako yo tato mwabagadi na maze mu muri ene rote namu kuana baka one na kuana baka na kuana bakirieta imo the first name to is a review interview na kuana the first name of the gare police officer do you know this guy no bwato manyibo mu muroyo na ndengwa murocha assassin no mu muroyo
let me call back because this guy, me I know his father sometimes back. Na my data to my vocal this guy. Well, this guy now man almost 1.5 to 2 years. He's a student at university when I go on tell you because of Birongo, University. So I can go there, Moana Wakabera man. Wakabera study and Kobera Namon away for more than 2 weeks, almost 3 weeks. Oh no, this guy is not a person observing about one. Japan going up also and who can take it. But me, I know he's a student from Bondo University. So this guy, which I go to Karango and I've been better mono. I've been better mono and Karangari because now I'm not in the thought, of course. And in my room, I correct. I could add. One on Caroline, maybe whatever you could have Coraga 2 minutes. Think it's going to worry due to that commotion. You go coin into the name and Caravan, the other Kiana guitar. One on team, I think I have to get Mumisete. No go Dindoka with say commotion. Yeah, correct. Jarengo, maybe. You want to think on your ass was attain that. Okay. Yeah. Thank you. Macho Margelia, I yesterday ne ebaye ya mweme ya Birongo na yanyari kanyenga tuanyarire muswati yomo ubutukobu urari tasi ebaye yo tutageti komo kwane lieta asenge nche ya usalama yae na boigo no nyine sura na kitumo bisarete kidogo because ya usalama wake lakini no arenge butuko asebaye yo ntagetemo bake lieta nyaboke tarro lya kurukura kinya asenge nche yo kogendera se ogokwana ntagetemo ro kinya boke litali yae elinda tuwerenga nigi kiabete obutukobu. Karibu sana baba. Mama nyita maremu uyo bono yirete ese mwaraire. Timo maitiri tukene ari morocho. Twere sango ngaki maremu acha tororo ngaki yarenge pako muriro gacha gwateka. Na zeta atonyora ime tornet customer ange ti customer isato. Inten to arenge no moise ko yo morute buying out aga choro ni friend yane. Lakini asenge tutsinsa konya chieri ngamote ya torare nera aende mambi. Friend ya musubati. Friend ya no musubati. Alafu omogenaro ochetororo umuiseke oyomo konya nari asiteli tukeri ororo ntonongo kora. Umuiseko oyo omogeni orenge lakini kale customer yache bakaikuana nera bakaisaranza nera bakanyunera maru. Bakaikuana nera baende korara nera. Bakaenda bakabook a room. Kerba book a room konya chinsa chave ile chuko sieka. Alero sanne na 40. Bakaenda bakaimoke marwa iteka away bakaira. Kerba ira bakande room. E customer nere yare nkororo oyomo musacha. Konya nero tindire. Musacho konya nere kana tindire esimiae konya ra enanire watama ito jaete. Abataka kuoge simiae. Keracha kuoge sime ya ito kamatete ko manyana chamambi omuboye sime yo nabora nyone era kwako gachere irasenge torara kwa kori kwatindire omusacho yagasakiri yogi narimo tete tega kugerere customer ye ya bookle room tigera ara na so room yemo konya gwata igurare osoro kirora ro kanyo manyane mambi bati wakera manyane simita sweat yo kiria inkoro rinene gati abantu ababiri customer ye wachi wakera manyane baba nesi simita tieto gosoa bono oyo orenkoro mumro oyo agatake seki nari customer ya chete no musubati oyo baikwana ntenera bare room oyo bono chete koye oyo chete koye bono nari ate mutete kendora are wakoreki watindire oya kanga bono bakabwatana kera babwatana seki oyo nyagosira bakarwana ne no musacho nyagosira bakarwana no musacho bakarwane agaita umusacho isana kono umusacho yo tindire akamubwana akamusumo oteru mume erumwe yemo ime akamusekereza bikoru korusiko e customer ya musukumete ko chiyo kerbo na muitire tokamukani ayo atindete akamusekereza bikoru rusiko kabategwana ndemo kwa moso amurare oyu atindete na umuranyaro mwamwokire mumumise oya kalere rumuga abu musacho ni arorete bakamuumisa sana oyo banya gusira nero iteto yakamumisa na mwite to bose sana
kera oya gasoe rumu karira sana na nitaite musubati yo tutokareki tondu turare rumu yaitu tukare tukarara musubati watebete mwana morare rumu yaino no yo rwete bai ngao mukamuire ro oyo nyagusira bado no bari no rioje lakini oyo bona abo babere musubati yo mugani njite amba bwate umusacho na bwate changa babuwata marukuru e kaunta buwate changa e changa nyagusira buwate wetania marwa yago rite kaunta na buwate changa okay chibakanda ngeri gochora ndo bakambekera amba mbekera ta marwa e changa babuwate ngana kyonye kwa jeroje e changa na boya enka gachubagete kubika kari 500 ml okay wana bakanywa marwa alibo dio giriri ajite ligasira liba ajite bagasekero rikurusko arare tokarara otuko toraire manya ko inka inche bono nkai gumyoya ne abwata rioki riberera nze na tindete nalingo nkonyegerio toraire nero mwisiko yungo muburia kuratiga mutaragenda kurara oyonde bamuitire ukire kurare rumu yae oyu nagusira ukire bagire rumu yae muswati babwate changana maru aya mwachire kurara no musaniho okay kurwabo korobona ona toraire ngai kurioki ne liberera nkatabubuka ngwa confirm dingo mwisi ko bachire rumu basiete bakabagaswaime okay bona nalinyegere tio ngamuburi ngai no igwote kende nkamonyegeri kasara nera na tindete togacha kuboka bona na tokoboka toigwa abantu bakura kurusuko ti neighbor baukura nari ribona tubogete nze nkacha koigwa morero korugoro morero tsagete korwa gorofa igoro uguiteka korugoro gotsanse ngaturoyo nkamio ko chimoturio kagotse kaunta motu na bwate ifungo bie umurangu maega omanyana antigerete bantu bana baukura kurusuko bagotobori nonse no confuse bana no umurangu tindotsi mbokura mu ko igora rio no ko igora nari omanyana asotera abantu bagaswa tukagenderera gusuke bintu gutsisa kasenye nchomorero konya bono tsaki kuranda tokura no yo mwisiko toraire nere akego mumuro inero yo sekereire magasoka kerasoka no mwisiko yo bono baena nyagusira agasoka korera konya omorero yo muitekire ujire toko mubori mumuntu mwenge nere room ngajyare agatote yoso osokera kiri mwisiko yago kura gutinana agutina na gotsa isiko mwisiko yasoka gagutina na gotsa isiko ekera mwamu uri mukamantengo uri twadari na roso uri mwara ire nere nkajiare abatote yasoka ubu kagera kwawo umuriro yuma yurwete ko yani inkingi kyagerete umuriro ngayo umuriro bono stima yasambete gusiningi nto kamanya umuriro na kyochete ase njo umuriro yo tsagete kurwe gorofa iguru gorofa ya ito guchigoro ne yamago no tsagete kurugoro kandi kurumaega mutu to iketio kurugora abunki kegotoko igoro babu ebintu birone chi box chichuba amarangeti bitamba ebintu ebyo okay biya mana manchu murigelia story nera igakonye tutaranya robo mayene lakini bono bwakire tato mwabo god nyagusira igate bange kera igete na nyoro to mumuru itire sana uitiro bosyo oyate aboro musikali lakini ndo mwenyene bao tabanga mumuru itali musikali igaro mwanafunzi bono owitu kuri kwaye kwa igure nganese gibabwatane tabutukire ntindi sana bakaimbura no gukumia igobona koranga chingo machiria bwato bosyo no achinyora to butukobo baada yo kurwana bwatani amana itwe ekera togenderete gukurigeria obone igoro yengane yiga amancho murigeria aiga twikire chinsemo chia Birongo town kurumaega ano ebaibeke orochebone bintu biyeta sana chebone yeta kweli ichugo kumanyana na ara tagate kora understanding okay iga mura ndoche ngansa atigi akora baneri ari kujura gora baya hekwenda yejiba ujigo akora bayijiba ujigo iga koranga no iphone tiana to mururo gachaka kurugoro tirimboka umururo gara yete kurugoro goje tirimboka ntugar work sense yasa tra umururo nora gozo rimero pivono umururo no rimero tra so ujigo
Na jikoni. Yo kamera stream ko gocha yara so gocha. Con rei. Okay. Enare chokol. Enare go prepare tere gento. Yeah. Aha. Then One nere main bar. nere main ba. So gocha iga. Pa nere lakini tiyeti. Oh, enere main ba bona no abantu bako. No wako nywe soda jiabo na kile gento. Aha. Ona lisi wala te bi main counter ni. Main counter nere. Nere ya. Okay. Bono aiga no ku arenga litukoli. Na ku arenga. Njira arenge ma njira areko. Na iba karasta grabati. Ekara ngaji. Kara yo ndachite. Oyo. Madam ina arenge counter ma. Kara yo jogulwa. Aba ikaransa radio. Aba cha kwa na njega. Se counter. Main entrance ku wali ba. Main entrance kama so guru mwanangu. Baso abo chama njira na arenge counter ime. Agacha paka agase counter agaterna. Okay. Tukakora nere tuita siasa jitu tukanagazeka. Karansa beki nywa jikia. Agacha ikaransa. Iga. Ikaransa ta keruge. Kurwa. Aligere tuchia. Aligere tuchia. Bona bona kera mwakora na kagenda guchararia. Bona kedu akora na. Akambori room, kana kamoro ki room akora. Ngayere room. Tanda mbaro ki. Ne room lakini ti ngora wa ile ma. Bisa mata room. Ye kero bi montana arenga. Montana arenga abono na gate ina gate chabi na tinitega. Na ikanga nyoro mulro kuru abono bo gate. Okay. Nga ka chabi ka ko monta kurenge ma ga soka wo. Lakini ga mulro go wato chimaga kwa ko nya ya kwezi kuchi. Okay. Simuyo, ara weka silent njira gate. So you weke flight mode. Okay. Ni room ya nenge double room. Wanda abana bigase no bawuta barara. Okay. Igo babanyeruka bari bande that day no baraira. Bararita ya bwate karo that day bararita. Bararita bimuya. Right. Ibe chine chirumu go cha chios. Ne chirumu ne cold. Iga go chapiro. Ngoso baya ngesi ko gina iti chite kuruwali. Okay. One ne room. Room ye na ro iko kirinto ni na ro rarita. Okay. Oyibono barwani tubutuko. Na ro jitakarara. Ne ra ko tu ko nyobere ranga 2 weeks. Room ngare ko ni. Okay. Kama tuka yonsi ara no amenye te room. Ale ba. Wana wadi room na mo eta ni. Ima. Ya. No bona tugite. No atugite po. Murangu iba ko te ba tugite ka korto ko ko. Iga bunu to yize. Iga. Oh. Usetiwa. Ka igonto te benga, he was trying to struggle ko igoro murangu. Ndabona mwana wa mama kama hivi ni yale murangu akoronga ndiko soka mibya gasafuketi ko si ntike kabaka. Because tato mwaba kwere sana. Ngara so murangu akortaiga. Murangu no ro ba. Ojo murangu. Ai kigata kuchia. Wacha kona. Ai kigata kuchia lakini iga bunu to yize igoto. Ojo murigeria. Aiga no guard agirete bagote bakorto ko boko igatimanyiti usegare igare go struggle kuigura agasinywa ande gwetenga konye utindire bono timanyiti haya ona baisika wande babere na bako eresa yes no bararite karabako na guru abukeriendo baje bagaswa irumwe bakarara bali babere uri twara kwa nera mo bono uri onde mudan kwa barra bonse babere ari go bararite irumwe okay oyo ko gotebinga nani osokiringa ya sokete kurwa na ro yo bono yo bale nero mo baba ngena gadi okoko no bale gele irumwe aya nga yo manya orde isiko je bono kare ngo jama orde isika aya nga gadi ochira agande gadi osokiro kore deki ochira tijube anesto abone jibe esto kamurangu ngara lakini ko nyara kasi kile mosogeta jibe to jini nyinge jikire bakayo umuntu ko jawa access goje okay antumiri bana mabo ndi ya gite ke sakuitiba koranga umuro chagete kuru because nyari umuro chagete kurunsa angano kurunse kango giyete kurunse
Korusito kor to kunyara ko ikorusi because to kina ya si okoranga ko tebne ko yon korugoro ase jiba uchiarenge korugoro ye kwenda Tato majo burito sokesko tora etara undi gatorre maega ngakie it's sad. It's a sad story sure. Macho muguru kurwa saja kwarorire tata ku understand ndomate okay ndori baskari ndori DCI lakini kurwa se a layman's point of view para kinde badi ngakia kwete enyombe buno yero setiga ekoroba neri yare nkuruguru gwate bayamagogo ya yechibawo kurusa iga ase korobe yi karansirite igoro ngikwabegete ase korobe na we chibawo cyarenge kurugoro na kurunse na begete ceiling yo triple triple amagogo kurugoro triple chibawo na kurugoro bado ne triple yero ningi krai yo ne shata na umureta no bono oyo sogeta araire no asogete no na mo igorte kuru rumwe igobono tata korengere from a layman's point of view omoro ekero chagete kuruguru gadi garere rumwe ri amate yibwate triple na kuruguru ne triple gatine chibao igobono totengo buno omoro chagete kuruguru enchireri atinde tebune nyarukiria tweresa maybe okoranga liriko nyechi agire chikamugwira amakarari yagite bona kamu abokorora go serio ki gaswaise nyinga suffocate ilio bona chinko chiri chikamo chikaguo jains chikamugwira okorro yumu igento kemokonyete ne eshate yobegete eshate yogona ya mokonyete ene yesimiti gosene yamara na bagete simiti na korogete simiti ya simiti ya korogire kabe kuna ne no moro na those ladies igento nego bata kia bakonyete is the mayowe baga enduru bagatama okay anyway Paul we are well sad Paul no dawish twabere tugutara chiseme kiga kya Birongo and the past like 2 hours korigia mungwano we pigipigi yo chieta akamoimo kikoru so bali akamoira paka seba una twaire so lakini tutaramanyora twetire chance to wika twatebwo boire customer chiro boire maybe okoranga ga we tipu ngankori gigore okanga nabantu bakumubwata batirende we had good intentions etwatakete kumanyanga chinsaire ngamo rusete sobo chinsaire ngamo egetia ba chibasaire ngamo akane that's the only information we wanted lakini okoranga abamu abo bamo tipu ngankori gigore okanga maybe nabaskari bakomuri korende we had good intentions twatare my friend mara bikoro toga bire busa lakini rende tumeambulia patu but then the moment turamanyore will come back tobaerenga kitwanyo wancho murigeria negetanda gwiria gakongu ekyo kero montasi nyirenga ningi kegenderete ni twegenete nga serikali na kero uchunguzi elinde elio enkeyega enyorobo ene bwabo igoro yo mwana obo omwanchwa oyo ochikire gosiria obogama kura chiseme chiga cha Birongo Maletana Rogers kakasungura